gelah. Titiang subakti. Jani patut ci layang bakti cening marep gelah. Karena jadi raos ning bakti kéwala di panglaksana kuda. Yolas, bangsa nyén letak daki tangga, memacah dalam kéné. Pocong. Ajar yuk. Kenapa? Kenapa kan nyangkanya? Sampai malam ini. Yang mana? Éh, apa perlu kamu? Hah? Éngkén. Pang gonong ibu sing ada ngudiang. Aduh. Meneng naé, meneng. Meneng. Udah kéntan cangkem. Oh, kalih sudah ngenah-ngenah. Seneng kaya. Oh, kalih tuh kau, ah. Daya, mudah, mudah, mudah. Mudah. Apa itu rasanya, Déwa? Sing setuju apa laksananya kok? Ida dané sing setuju. Oh, baik. Éh, asal misi dong. Ada usaha ya. Ada apa kita ngencang? Ada. Nang madlek. Ngelah peningalan aku ningali ngiwasin. Tolih, madlek, tolih. Dia madlek, mana numpang? Tolih. Abdi yén kénten tiang ten ngramang mangkin lokna, tiang ya pikir, yang penting raga bahagia, pun kénten, ngiring nasi tiang numpang. Segan, segan. Yén tiang mondok kadi rasa, Ida Beli Agung suba makelor, nilar ragan. Nunas ajah ka makasengin wau. Liatné Panjang Déwa, jelék ke penguna pada wong. Kalian sapa? Awak cukup bulat, tengil waken. Ngiring punasija mangkin ring leluhur Ratu sami, mangda lédang ceduning mangkin wénten kaprebehan kadi sapuniki, banyak-banyak Ida niki. Ratu Betara sesuunan, mriki ring. ledang, asapuniki kawéntenan banyak-banyak Ratu, damuh Ratu riki, ledang mangkin wicayang iwang patut pamarginipun.